Юнус-пайхамаран тептар. Юнус, хьалхара корта. Аматин кӀанте Юнусе Везачу Элера хаам хилира: «Хьала а гӀаттий, йоккхачу Нинав-гӀала гӀо. Цигахь лелачу зуламечу гӀуллакхех лаьцна хаам кхаьчна сан лерге. Нинав-гӀалара бахархошна дуьхьал болу хьехамаш бе». Юнус ваха новкъа велира. Амма иза Таршаш-гӀалахьа дӀаволавелира, Везачу Элах дӀавадархьама. ХӀордан йистехь йолчу Яппи-гӀала а кхаьчна, Таршаш-гӀала доьду хинкема карийра цунна. Мах а белла, оцу хинкеманна тӀевелира иза, Везачу Элан юьхь-дуьхьалара дӀавадархьама. Амма Дала хӀорда тӀехь чӀогӀа мох а балийтина, хӀорд ловзабаьккхира. Хинкема доххдоллуш дара. Кхерабелла массо а кема лелорхой маьхьарий хьоькхуш бара, хӀораммо шен-шен деланашка а кхойкхуш. Хинкеманан чуьра кир хӀорда чу кхоьссира цара, кема дайдалийтархьама. Ткъа Юнус, кеманан лахчу а воьссина, чӀогӀа наб а кхетта, вижина Ӏаш вара. ТӀаккха цунна тӀевеара хинкеманан коьрта хьаькам: «Вижина хӀунда Ӏо хьо? ХьалагӀатта, хьайн Деле кхайкха! Хьан Далла дага а даьхкина, вай хӀаллак ца хуьлуш дуьсур дац те?» — элира цо. Юххехь болчара барт бира: «Дуьло, вай кхаж тосур бу, вайна тӀе хӀара бала балийнарг мила ву хаархьама», — аьлла. Цара кхаж тесира. Юнусана белира и кхаж. ТӀаккха хаьттира хӀордахоша Юнусе: «Дийцахьа, хьенан бехк болуш беана вайна тӀе хӀара беза бала? Хьо хӀун лелош ву? Стенгара вогӀу хьо? Мичахь бу хьан мохк? Муьлхачу къомах ву хьо?» — бохуш. «Со Ӏебархо ву. Со латта а, хӀорд а кхоьллина волу Веза Эла, стигалара Дела лоруш ву», — аьлла, жоп делира цаьрга Юнуса. Ӏаламат чӀогӀа кхерабелира нах, хӀунда аьлча Юнуса ша Далла дуьхьалара къайлаваларан бахьана ма-дарра дийцинера цаьрга. Наха бохура цуьнга: «ХӀунда дина те ахьа иза?» Юха а хаьттира цара Юнусе: «ХӀун дан деза оха, хӀорд дӀатайтархьама?» ХӀунда аьлча хӀорд карзахбаьллачуьра соцуш бацара. Юнуса элира цаьрга: «Со схьа а лаций, хӀорда чу кхосса, тӀаккха хӀорд дӀатуьйр бу шуна. Суна хаьа, со бахьана долуш тӀебеаний шуна хӀара беза бала. Ткъа хӀара нах, шайгахь ницкъ мел бу гӀоьртина, пийсакаш хьекха буьйлабелира, лаьтта тӀе кхачархьама. Амма цунах гӀуллакх ца хилира, хӀунда аьлча хӀорд карзахбаьллачуьра ца соцуш, кхин а чӀогӀа адамашна дуьхьалбаьллера. ТӀаккха кхайкхира уьш Везачу Эле: „Доьху хьоьга, Веза Эла, ма дехьа тхо хӀаллак хӀокху стигана сан бахьана долуш. Нагахь санна хӀара стаг бехке вацахь, цуьнан цӀий тхох ма хьарчадехьа, хӀунда аьлча ахь, Веза Эла, хьайна лиънарг дина дела“, – бохуш». ТӀаккха цара Юнус схьа а лаьцна, хӀорда чу кхоьссира. ХӀорд карзахбаьллачуьра дӀатийра. Ӏаламат чӀогӀа кхерабелира нах Везачу Элах. Цара сагӀа а даьккхира, нигаташ а дира. Юнус, шолгӀа корта. Везачу Эло цхьана боккхачу чӀере Юнус дӀакхалла аьлла омра дира. Кхо де-буьйса даьккхира Юнуса оцу чӀеран гай чохь. Ша чӀеран гай чохь воллуш, Юнуса доӀанца дийхира шен Везачу Деле. Цо элира: «Со гӀайгӀанехь волуш, Везачу Эле кхайкхира ас. ТӀаккха Везачу Дала суна жоп делира. Эхартара цӀогӀа туьйхира ас. ТӀаккха хезира хьуна, Дела, сан аз. ХӀордан кӀоргене, хӀордан даг чу кхоьссина ахь со. Хин Ӏовраша го бина суна. Хьан массо а тулгӀенаш, со керчош, тӀехула евлла суна. ТӀаккха элира ас: „Хьайн бӀаьргашна хьалхара дӀаваьккхина ахь со, амма суна юха а гур ду хьан деза цӀа“. Бух боцучу хӀордо къевлина со, сан син тӀе а кхаьчна, схьалаьцна со хино, сан коьртах хӀордан бецаш хьаьрчина. Лаьмнийн бух кхаччалц охьавеана со. Гуттаренна а шен гӀораш а доьхкина, лаьтто дӀакъевлина со. Амма ахь, сан Веза Дела, хьалаваьккхира со бух боцучу Ӏин чуьра. Кхин сайн тоха са ца хилча, суна дагавеана хьо, Веза Эла. ТӀаккха хьан дезачу цӀа чохь волчу хьоьга дӀакхаьчна сан доӀанаш. Эрна а, харц а деланаш лоруш берш шаьш даим дезаш волчу Делах дӀакъаьстина. Амма сайна тӀера сагӀа сайн озаца хастам беш доккхур ду ас. Сайн нигат кхочушдийр ду ас. Везачу Элан карахь ду кӀелхьарвалар». ТӀаккха Дала шега аьллачу боккхачу чӀеро Юнус лаьтта тӀе кхоьссира. Юнус, кхоалгӀа корта. Везачу Элера шозлагӀа а хаам хилира Юнасе: «Вало, гӀо Нунав-гӀала. Цигахь оцу йоккхачу гӀалахь бахархошка кхайкхаде Ас хьайга бохург». Дала ма-бохху, Нунав-гӀала вахара Юнус. Далла гергахь еза шахьар яра и Нунав-гӀала. Кхаа дийнахь некъ баллал йоккха яра иза. ТӀаккха хьалхарчу дийнахь некъ мел бало кхайкхам беш волавелла вахара Юнус. «Кхин 40 де даьлча, юхур йолуш ю Нунав-гӀала», – бохуш. ТӀаккха тийшира Делах Нунав-гӀалин бахархой. Цара кхайкхийра марха кхабар. Воккхачо а, жимачо а вон тӀедеача юхуш йолу бедарш тӀеюьйхира. Нунавара паччахье а кхечира гӀаланах лаьцна беш болу хаам. ТӀаккха и паччахь, шен гӀантера хьала а гӀаьттина, шен паччахьан духар дӀа а даьккхина, кхин вон тӀедеача юхуш йолу бедарш тӀе а юьйхина, чим тӀе охьахиира. ТӀаккха цо Нунав-гӀалахь омра дира: «Паччахьан а, цуьнан гонахара куьйгалхойн а сацам иштта бу: адамаша а, хьайбанаша а, стерчаша а, уьстагӀаша а хӀумма а ма яа, цхьа а бежий ма гӀо, цхьаммо а хи ма мала», – аьлла. Массо а адамаша вон тӀедеача юхуш йолу бедарш тӀеюху, даьхнийн тӀе хӀуманаш таса, массара а шийлачу маьхьаршца Деле а кхайкха. ХӀораммо а, Далла тӀеверзархьама, шен зуламе некъ а бита, шайн куьйгашца кхечарна Ӏело а ма е, аьлла. Хьанна хаьа, Дела юха а ваьлла, вайгахьа верзахь, Шен нуьцкъала оьгӀазло вайна тӀера дӀа а яьккхина, вай хӀаллак ца деш дита мега Цо. ТӀаккха гира Далла церан дика ойланаш а, уьш шайн зуламечу новкъара юхабовлар а. ТӀаккха юхавелира Дела Ша царна бийр бу аьллачу бохамна. Цо бан а ца бира царна и бохам. Юнус, 6-гӀа корта. Юнусана иза чӀогӀа халахийтира, цундела иза оьгӀазвахара. ТӀаккха цо доӀанна тӀехь дийхира Везачу Эле: «Ва Веза Эла, и дацара ас со сайн махкахь хиллачу хенахь дийцинарг. Цундела веддере со-м Таршаш-гӀала, хӀунда аьлча Хьо дика ойла йолуш а, къинхетаме а, Хьо атта оьгӀаз ца воьдуш а, ткъа боккха безам болуш а вуйла сайна хаа дела. Хьо сиха дохко волуш хуьлу, Хьайна цхьанна бохам бан дагадеача. Ткъа хӀинца, Веза Эла, дӀаэцахьа сан са, хӀунда аьлча суна валар гӀоле ю-кх вехачул». ТӀаккха Везачу Эло хаьттира: «Бакъо юй те хьан оьгӀазваха?» Цул тӀаьхьа Юнус, гӀалара ара а ваьлла, гӀалин йистехь малхбалехьа йолчу агӀор охьахиира. Цигахь цо шена бун йира. Оцу бун чохь ӀиндагӀе а хиъна, гӀаланах хӀун хуьлу те бохуш, хьоьжуш Ӏара иза. ТӀаккха Везачу Дала Юнусана хало ца хилийтархьама а, цуьнан коьрта долу ӀиндагӀ хилийтархьама, цхьа орамат кхиийра. Иза Юнусал лакхаяьлла хьалакхиира. Юнусана и орамат чӀогӀа хазъелира. Цул тӀаьхьа Дала иштта нисдалийтира: шолгӀачу дийнахь, сатоссучу хенахь, цу ораматан бух нӀаьно баа а биъна, талхийра. ТӀаккха орамат якъаелира. Малх кхетча, Дала малхбалехьара чӀогӀа бовха мох балийтира. Малхехь Юнусан корта чӀогӀа батталора. Цуьнан са малделлера, тӀаккха шена валар дийкхира цо: «Валар а гӀоле ду-кх иштта вехачул», – бохуш. Юха а хаьттира Юнусе Дала: «Бакъо юй те хьан иштта оьгӀазваха, и орамат якъаялар бахьана долуш?» Юнуса элира: «Ю сан бакъо, со валлал чӀогӀа оьгӀазвахана». ТӀаккха элира Везачу Эло: «Хьуна къа хетта оцу ораматах, цхьана буса хьала а яьлла, цхьана буссехь хӀаллакьхилла йолчу, айхьа цунна тӀехь къахьегна доццушехь, иза айхьа кхиийна йоццушехь. Муха хетар дац суна къа, шайн аьтту куьг аьрру чух къасто а ца хууш, 120 000 адам а, шорта даьхни а шена чохь долуш йолчу йоккхачу Нунав-гӀаланах?